lunga, soné lunga. Hebat. Ané ningting sound mobil. Bill Gates. Mula-mula gua geblok soné gua. Kadung sentimen penabuhnya ibu tu. Matakén ya itu. Kéngkén benci matakon. Aduh, Betara, aduh, sepi. Aget sing cang dadi Betara. Kéngkén? Sing cang dadi Betara, masaut cang. Kéngkén? Kamu nanya. Keluarga ngejak salut. Keluarga ngejak salut, tukang masak nih kan. Aduh, wayah itu. Akhirné, Man, masih ngayah niki ring Pura Dalem Bandung. Wéh, jam 8 sih, palo ini jam 1. Léak kenang bongkol betul. Kada suksma, Om Swastiastu. Ah, hebat. Ini kan gua di pura di beton ini mentik punyan biu. Mula hebat semetoné di Bandung niki, luar biasa. Tepuk tangan untuk alit-alit sareng sami. Pragina Arja latihan abulan. Pang bisa. Ada magending pirung. Ada mamunyi gigis-gigis. Tapi sing kéngkén, sebuah usaha selalu akan membuahkan hasil. Ketika selalu dilakukan dengan selalu tekun, pasti jadi. Niki generasi ini hebat ini. Pidan magambar, pidan inget, pekakné ajak, dadongné ajak, pidan. Jani cucuné ajak. Wah, nyak latihan. Dadah, gagong, mamunyi. Ngujang tuh belum magending apa megangan ya. Tapi hebat, abulan latihan udah. Cuma dia nyongkon latihan aja yang ngaran kerawan. Sajan asal aja ngigel, magenep murang, au. Ngigel dong, ah, wareru. Nya, si latihan jadi ini, peh, semangat-semangat. Wah, busan liak-liak muda sudah bermunculan. Yén kéto liaké raga nyak liakin. Kéng jegég sajan liak di Bandung seken. Ada mara kelas 2, kelas 1, ada mara kuliah, liak milenium. Pang nyak kéné seniné mara iraga madué sesuunan, pang ada tetep miara sareng sami, iraga madué seni, tetep ada cara alit-alit niki luar biasa tuh. Biar gamelan sing maprada nén kayangné ajak prada. Kadang ada sisan prada jumah nén bedik. Prada, kocol, DPR, tekune. Kebondong masih DPR ngatur. Hebat nih. Oh, ini kamanya kayak ini gua gitu. Kalau kena uang sih ya. Wah, kayak gini bukan tekune ini. Aduh, kayak ngerti sih ya. Tenang, jadi sangat pikirnya. Tiang nak tan jujur niki tiang bung orang jadi Indonesia. Ngidih sing tiang pis di pura, jujur niki. Di jaba kan aja, Bang. Sing di pura, bu stres bendésané to. Wah, idang kéné luar biasa, tahun 2026 kal makarya gedé. Kayang to, bin upah, jelas. Kamu lah gaé to. Ini nak tiap hari idang makarya, gumi Mandung, gumi sugih. BTN bek lah, nyak kadén. Parfum Dloné. Buang wayah. Liwat sret, wah, nyus. Yén tenget nih, kita orang tolih ke samping TPA. Pengacara apa itu? Adnan Buyung Nasution. Tapi yén ngomongang gumi niki nak mula uling pidan, inget tiang pidan, nu pidan wantilan. Wah, penting ibu soné. Lunga soné lunga. Hebat. Ané ningting son mobil. Yes. Ida Cokorde Gedé alit tinggal. Pernah ulang main petis, petis son, petis wangké mah pengen gue. Tuh, kéweh malih niki. Bapak Stefanus Kejes Adianto. Adi, kok galang lampuné niki? Nah, khusus nih, khusus. Makanya mangkin titiang aturang ayah niki nak anggon kendel, prajuruné uling 2 bulan mulih. Uling 2 bulan, dini ngalih pragina 2 bulan, biasané nak bulan, 7 dina, dini 2 bulan. Wih, luwung banyak apa-apa, Kak. Polos-polos pragina. Prajuru, jero bendésa, ibongkol, prajuru, Kak. Polos-polos. Ngopi, Pak. Nggih, polos. Bodoh bang konén jang petlah. Polos-polos. Iraga mai milu polos. Sana nasi angin dadi. Lain tak polos masih. Téh kanggo apa aja kebangan nak pica di pura. Asal mau pica tunas. Nah, kalau jadi kan asal mau pica tunas. Makanya titiang niki berbangga, bersyukur nyingakin alit-alit. Ini apa ya karena butir ini? Pasti ngenceh dong. Tawang kayak ibu ngenceh ya dulu dong. Bang Sopo, Bang Jarwo, Mas Adit. Ini dibuka nih kepala suku nih. Nah, gerakan begini, mai, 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 gitu. Mula-mula gue mau geblok soalnya gue. Ini sibuk panitia. Jani ngisi dangson. Oh, hebat kayaknya wantilan ngisi. Cuma tiang itu biasa, tiang ngisi dang wantilan biasa, ngisi dang pura biasa, ngisi dang rerama sing biasa. Cuma dia kejadian. Reramane ngisi dang kerong telu. Orang nak gumi ini gumi gawat ya. Wah, suud karya di Batur, ujan angin melinus. Ugan-ugan gini-gini, nak anyut melukat bukan balian. Wah, hati-hati mangkin. Gempa bumi, bisa aja Jumat ini gempa. Yang lah kos-kosan misi kamar dulu, gempa di kos. Yang aman tanah kos-kosan itu tanah semua pindah. Kayang jani misi kuntilanak itu. Asal jam 1.30 liwat itu, menguji kuntilanak. Asal 1.30 gitu. Biar kuntilanak itu mengerti. Makanya jagi raga niki anggon bantang seken, anggon bantang guyu, anggon bantang macanda, yang penting tetap semangat. Semeton titiang sareng sami ring Bandung, pang tetep bisa menjaga persatuan dan kesatuan, dumadak dumadik rahayu kata. Malih bersatu kéweh. Malih liu ajak dueg bejah gumine. Liu anak belog nak dueg tadi. Mangkana cuma tiangé makarya. Pura Dalem tiangé tersangka tuduhan. Wah, di pura bocor, sampai ini bocor, emeken aja makarya sangkep upahnya. Ané besik mesuang tal, ané besik mesuang sastra, ané besik mesuang sikut, bin pidan sing pragat pura né. Iraga ke pura. Oke, ke jalan ngap? Nungguin nih gini. Wah, ada tal pesuang, ada sikut pesuang, apa pesuang? Pis pesuang. Mara pragat. Asal ngorta kan sing ada apa. Bakal nak kéweh jaman jani ngorta liu sing ada apa. Tapi iraga pang bisa masih madarsana, pang bisa ngraos, pang bisa iraga nutur, nuturang guminé kéngkén cara dumadak dumadik, jagat iraga sareng sami, gemah ripah loh jinawi, 2026 iraga mayadnya, pang nyidang lanus labda karya yadnyan iraga. Alit-alit nyak magamel, nyak ngigel. Jumah tiangé alit-alit pakéweh. Anak tiangé kelas 1 SMP ya. Ongkon magamel, gamel ya. Gamel, gamelan Betara, kuno. Panak tiangé, dia nyak masaut, dia cak bersyukur. Panak tiangé panak sampi. Panak tiangé PDI Perjuangan asli tu. Sampi dah asli tu. Ajak ngomong kadangnya munyi jelema nak munyi sampi. Pidan ugan méméné ngelekadang, méméné hepatitis. Jak ke rumah sakit Tabanan. Tolong oleh dokter nu ada. Ples. Kéné dokter. "Eh, Ngap, Ngap, kurenan ci hepatitis né. Dia bangun nyonyo nah." "Oh gitu, Pak?" "Ya, jangan dikasih ASI, nanti bisa infeksi. Kasih susu saja." Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ini ada Indomilk, Dancow, begitu. Begitu. Sing ada, Dok. Susu apa kan tadi? Susu sapi lah, Pak. Uling 1 hari masih susu sapi, kanti umur 5 tiban jadi cecil sampi panak. Main-main HP kéné jak ngomong. "Mau makan, Dé?" "Dé, tulis. Dé, Dé, makan malu." Cecil sampi. Yén cara bidan nak cenik-cenik, apa orén ngikut karena maan pas. Cenik bidan tu. Mara lekan, bebangaya nyonyo, begitu colékéné pas, bedé. Pasti tu. Nebo cenik, bo bisa makan, papahangan nasi, a, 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 am. Enak, Dé. Jani panaké ketemu, a, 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 amah, Pak. Ciri-ciri jani tu. Kéweh ngajak. Makala pas bisa ngebohang jelema. Seken. Yén ada kurenan demen ngopak, nguyut gén, boleh megaé kurenan jumah nyeng, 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 nyeng. Pas, Pak. Carané gén kecotang bungutné. Yén sing nyak, nu nguyut, pules, petang intip, sedang roh. Manis semangat pasti boh. Yang bumuk tiang cuma yang ibleki gitu, yang boh. Majan, ya cicing itu nak pas, Bang. Makala raga di Bali niki nak makejang lah hati. Mau ben cara jani né, yang ayah ngajak nyama, tompel, bo bangun niki. Kamu ngaku dus mau mengiket. Pel, pel. Yuk, ring penabuh sanggar Bandung Kusuma Jaya. Apa adan sanggar tu? Wah. Hah? Apa adan? Dharma Sadu. Dharma, Dharma. Wareg. Dharma, wareg. Dharma Sadu. Oh, berarti makan wareg nganggon sidu. Ya, silakan. Nyak sadu? Nah, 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 nyak ini. Wayah kendang mukir. Nah, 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 nah. Nah, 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 siap, siap, kopi, siap, siap. Nah, mau gambar, Gung, mau dibungut kayak balik, Gung. Yuk. Oke. Ya. Lunjam pules biasa. Ya, ring penabuh sanggar Dharma Sadu. Durusang. Mulai. Oh, kena gamelan seken. Ya. Gamelan pesu dah. Barang bantal itu. Aduh, sentimen penabuhnya ibu tu. Besut, besut. Pendekar cang dini lawan. Pendekar cang dini lawan. Aduh. Akhirnya pesu cang. Nak tonden ngeban karpet cang ba mai. Semangat. Nyén sing ada dini. Ida Betara begini. Mana ya? Sing ada dini. Uman mai ci konden Ida Betara benda. Mataken ci ya Ida. Kéngkén ba ci matakon. Aduh, Betara, aduh, sepi. Aget sing cang dadi Betara. Kéngkén. Sing cang dadi Betara, masaut cang. Kéngkén. Kamu nanya. Ke WC kita ngadep pang telu. Masa? Wéh, WC mangsit. Si tongos enceh dua di dauh-dauh. Umum sih. Umum sih. Itu cang enceh. Ternyata ini pengilur yéh tu. Kadén siapa tu? Cang ke tongos wanita macelep sana. Apa? Bek di WC umum, bek di pria, bek di tongos wanita cang macelep. Oh, iya. Ada ibu-ibu. Ah, wéh, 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 nyan di tengah ni. Dengerin dia. Sudah, wéh, Pak. Tadi dini tongos nak luh ni. Ni masih anggon nak luh. Angkala luar biasa, dijebit ngalih Calonarang kéné hebat nih. Madu. Penari muda-muda. Kanti matakon penari di tengah. Inggih. Duk kedék. Nak kal seken nyapa dini idang lu. Yén ba nyak kéné persatuané, kéné perkembangan pemuda, ini luar biasa dan harus didukung. Penabuh luar biasa. Dharma Sadu. Dharma Sadu, Dharma artinya kebijaksanaan, Sadu artinya ngorang. Apa? Ngorang. Adi ngorang. Ih, main masadu. Oh, masadu tu lé, tu main sedu main bén lé. Sadu tu apa? Sadu tu saja. Saja, makanya sungguh-sungguh melaksanakan swadharma. Sungguh-sungguh anak megadang gambel di tengah ika jangan lihat apa. Bung Jana cang ngigel pegat apa gitu. Manas pangampura nak lingsir. Duh, tapi duh, juga. Oh, iya, itu. Bro, gitu. Jangan, oh. Iya. Oh, masih lingsir gitu. Itu berapa? Oh, itu pendeta. Iya. Di griya. Udah nih, oh, terima. Nih, bro. Tuanku, lingsir. Bro, nih. Nih, masemir mangku di. Ini masemir. Bawa ke bandara tu. Apa? Uban. Ini jegég-jegég mangku. Tadi jegég. Monyo sujénan. Sujénan brok tu, Yan. Bakal jangan lah. Yo, mau maju benar si dua, kawan si hidup lu. Kalau jadi ini luar biasa, apa ngawinan luar biasa? Wih, temen, Jan. Mara cengat ini, mara nak masang karpet, masang sound system, suwung, manteh kebus mulak ya. Nyet, siup sing idang, jang, jang pules, jang teh, teh. kémod. Nasi. Yén panas, ci lengeh. Yén mani ci ada nang nunas téh, téh panas banget, parasetamol jangin. Jadi gitu? Banyak tuun panas. Bungut, bungut. Tapi jangan bangga penglingsir. Bersatu jeg bat ini. Bat ini mah. Mara kan berjalan, mara kan dini bersatu bat ini yang berkira nih. Terus, terus, terus. Mriko, mriko, mriko. Ditu supir cap pules, sétro ternyata. Aman ditu. Apa aman? Ada ngugul, dia bani ngugul pemetanan monyo. Dia bani ngugul. Sétro ditu. Ini Calonarang, oh. Ya. Ini. Oh, ini Calonarang di Bandung. Kayaknya Gudeg Leon Pagarwesi, aja di pusat. Kurang goi kalau. Sih, cang orang ada dalan ya. Itu dong awang itu Calonarangnya. Tadi gitu. Jalan raya, kok liwat truk konya. Udah ada orang, wah, di truk liwat. Semua gitu. Mukul ke sétro mulai truk, gitu. Langsung kurang dong menang kaja seret, mau foto. Iya. Di Nadia Studio. Belum. Iya, nanti masalah langsung aja nang, Win. Iya. Polsek. Tapi ini gumi ada Mandung. Mandung. Apa artinya Mandung? Mandung. Terdiri dari dua kata. Apa? Mandung. Mandung artinya? Mandung. Mandung tuh gumi maling ada. Dini dadi ngemaling dewasa, dini dadi ngemaling karena mandung kan muncul. Maling tuh. Oh, maling dewasa, maling galah dini ngelah pemutus khusus di pura. Masa? Oh, mirip. Iya. Tapi kan dini jegég-jegég. Oh, jegég di Mandung. Pas dua orang. Kembar, ya. Ya. Kamu kembar ya? Eh, kejengat-kejengit kamu. Tak tanya, kamu kembar ya? Ya. Enggak. Sing ya. Sing sekan jegég-jegég. Ya, jegég. Cuman cang tuh ibu tuh baju jaket. Baju jaket, jaket merah. Ya. Jaket merah. Oh, ini mau kerudung tuh. Mama Dedeh tuh. Sekan. Lanang, ada lima lanang tuh ibu-ibu jegég-jegég. Weh, ini. Ini dua di kursi itu jegég. Yang selendang kuning, metas hijau, jam kuda, ya mau payas tuh. Sing lah kurang ketuan. Oh, kurang cang. Bang, mau payas ketu, kurang sih sini renguang gitu. Oh, kurang cang ini dari sangkepan desa. Jadi gitu. Mana meken memendak di pura kan pada ada Pak Gedut. Mana gitu? Memendak puja wali di Purnama Kedasa. Main kan? Memendet kurang cang. Hah? Ngabo HP. Eh, nah zaman belum jadi ngabo HP ya. Masalahnya siaran langsung memendet. Nah, belum keto, yang bidan zaman ibu-ibu ke pura zamannya spiritual. Jadi? Jadi zamannya selfie-tual. Kan di pura nak kada cicanang becelo. Apa? HP becelo bawa le ruangan. Mok, mai. Kemudian foto. Bawa bergaya kan. Itu zaman Oh, pura cang itu, Bu, ning isi dupuh kalau menak betara gitu, ning isi HP gini. Halo, kita lagi di Pura Delem gitu ya. Delem. Dalem bener, orang eh? Pura Dalem, mau pelekosan, dua Pura Delem. Kita lagi siaran langsung menak betara, guys. Terus si depuh sak dupuh ini. Mending kan? Mun di palang irigang, ngoyong ngigel, ya terus ngoyong kene. Sanggul di paling ngucap dupuh. Mengkudus nasi paling. Jero TPA di paling. Nah, kalau gitu sih saya nak kurang. Iya, di sana saya. Ini nak jegég-jegég, kenapa nak jegég-jegég? Kenapa? Karena saya ke kurang, eh. Oh, iya, cang ada sisik. Dijo ci sayang, eh, jeneng kurang ci blono teng gitu. Ke peken gitu, mang amah celeng gitu, pesu ke mall gitu. Lungan melakukan jelek. Dia luang nih. Awak, saya legang saya noleh. Coba jegég, jumah pules jumah, bayangannya kunan pisah ke. Ya, cang, kunan cang enak, gijek-gijek aja, cang. Iya, aja. Senggol. Ke senggol aja, aja. Senggol Tabanan. Cang, biasa aja kunan ke senggol. Ya, cang di senggol nak menggelut. Menggelut. Diam dah ramai. Diam dah ramai, menggelut. Diam dagang. Diam dagang. Romantis, diam. Hah? Romantis ada. Sing. Sayang, sing, cinta. Sing. Wah, dia menggelut. Itu lebar menggenep beli tuh. Aja gelut tuh. Oh, di bal hantu sih. Apa? Dedemit. Sing dedemit cana prosedural ini. Prosedural ini kan? Yén kurenan makena mabelanja, Bang. Hah? Yén sing ané penting-penting, itu cobanan mikir melasi itu. Maksudnya kan? Beli sandal api panas beli. Api panas. Ada ji 750. Oh. Tuh beli, beli sandal mahal, Pak. Iku sih 750. Mek, sandal apa? 250. Sandal mahal né, yén to nyak tai nyak miik sandalé kan. Ci melenget nang mula mahal sandal. Sandal beli 750, meli buah di peken matawahan ci. Meli sandal sing matawahan. Meli buah boy manggis piret. Salak, perek, semaga Cina. Apa tuh? Semaga Cina né, ya dahar semaga ngidem langsung tuh semaga Cina. Masuk gitu, nah. Oh, kéné, sipit matané tuh. Yén kurenan cangé ibu mikir ke peken semengan, asal semengan, cang duduknya gini, "Pak, Pak, Pak, Pak," gitu, mana tang lima gini, Pak, cang pis. Udah, Bang. Minimal kita nangkeng. Apa? Kan 50? Biasanya biasa 100. 100. 100 misi lima. 100 lima udah 500. 100 misi lima. Lima udah apa? 5 tali. 5 tali dah mungkin. Ngenceh 2 tali, parkir 3 tali. Ukuran Cina tang lima. Bu biasa. Nih, Bu. Ukuran tidak anu, ane pada ngurus raga nih, ibu-ibu. Ane riki, hari nata lima aja rabi, Bu. Benci pesawat beli keras loh. Sing seken raga kari bu nata lima aja rabi, Bu, ai. Yén kari bu nata lima aja rabi, Bu, cemen, Bu, Bu. Maksudnya? Eh, jaga harga, anu, harga diri wanita. Kurang dia biar mau PHK. Ada yang selama Covid 2,5 tahun mau PHK, Bu. Tapi sampai detik ini kurang dia nu mandiri. Kurang cang nu BPD. Kurang cang mandiri. Kurang cang BPD nu. Sing perbankan, sing nih maksudnya kurang cang tidak ketergantungan. Tunggu yang kurang gantung. Ada. Kurang cang tidak membutuhkan. Wah, demam itu kembang lato-lato. Sing membutuhkan. Yén kebutuhané kanti mem ci ngedénang, beli cawet sing nyidang. Sing membutuhkan. Demam. Sing, sing nih. Membutuhkan. Hah? Nih, sing. Nih, demam mau. Kles dulu, nih. Memerlukan. Oh, sing memerlukan. Sing memerlukan. Sing cara kurang sing bedé-bedé nata lima. 1000 dini bedé-bedé nata lima. Kurang cang biar mau PHK, tapi sampai detik ini kurang cang dua melipis. Berarti kurang cang bisnis. Sing? Nggak usah. Sing? Milu-milu trading tuh. Sing? Apa main slot? Bah, apa orang nak sing? Men dua ngelipis. Dua ngelipis. Maksudnya? Dija cang-cang pis sebakat tuh. Di beken kasur sebol sebakat tuh. Di tengah galeng sebol sebakat tuh. Di lemari sebol sebakat. Cang dua ngelipis, nah. Terus sing dua ngelipis, nah. Iya kan? Aktivis. Aktivis apa? Aktif ngelipis. Yang kurang cang bisnismen. Bisnis dia. Pidan ke griya jajan tangkil. Baik, ya. Ke ida pandita empu. Kakiang, nih, oh, apa adané Covid jadi stres nih kurang nih. Luka di bos, luka di griya. Waduh, gitu. Ah, astungkara Wayan saja Nyoman dadi pengusaha. Bisnis jadi. Bisnis kemudian nih. Bisnis kurang cang. Kemudian. Jual elektronik. Wih, wow. Oh, elektronik itu berarti TV, radio. Radio. Oh, Magicom. AC. AC. Oh. Kulkas. Kulkas. Bon, jadi ini berkembang. Rumah cangé dari losmen. Ulian ada ané elektronik. Ulian ada elektronik tuh. Tepuk tangan untuk Sengam. Ini mara yang bangga. Maksudnya? Ci dadi pelawak sukses. Jadi ci lah losmen ulian ada elektronik nih hebat nih. Hebat apa? Eh, lah losmen itu adalah orang yang hebat. Losmen. Benar, rumah gedé. Sing. Inggih. Rumahé matalang sing misi apa? Losmen. Kuning ada elektronik. Elektronik di rumah ada apa? Orang main komisi nasi maru ada apa? Nah, ini kurang sih dong. Kurang cangé stres, pokoknya apa namanya, kipas angin, AC, onyo ada apa? Terakhir buat kulkas ada apa? Makanya. Aku udah cang, "Ih, kulkas aja, Mak." Buat adep gitu. Aduh, kulkas baru dua kali nyicil tuh. Ah, rusak gitu ya. Aduh, rusak. Apa celepang nyem gitu. Bukan ya, nasi adep nyem nyeman. Makanya gitu, belang-belang, raga jak kurang yang nih. Cang kuburan jejumah pragat meyang nggih, nggih. Nggih. Tanggal yang nunas ibu-ibu, sané wénten riki nunas nggih sampun cara kuburan yang mémé yang nggih. Meyang nggih, nggih, nggih. Oh, patuh berarti jak kuburan cang. Nggih. Kuburan cang pertama kita melaib, Cik. Melaib nggih lah, nggih. Cik. Kasusnya apa? Cang Cang kasus nang aning canang. Patuh kuburan cang aja aning canang aja mémé cang. Di melaib. Nang cang kan man kuburan asing nak uli Bali. Uli jauh. Uli Jawa Barat. Jawa Barat? Cimahi. Itu Pak Haji. Dagang martabak telur. Lagi gila. Cang beli martabak telur, "Mak, martabaknya, Mak," gitu ya. "Yang biasa apa spesial, Mas?" "Kalau yang biasa telurnya satu." "Oh, satu," kakek. "Yang spesial dua." "Ya, ya, spesial aja," kakek. "Isi sosis kok satu," kakek. "Ya, 25.000," gitu. "Namanya siapa?" Hah? Inem. Bukan gitu. Ya, ini Inem. Dah, pasangan gitu. Inem ada. Oh, dari mana? Jawa Barat. Hah? Udah punya pacar, aku nggak mau cari pacar, aku cari suami. Gitu. Oke, kan? Sama aku, Aa masih bujang. Nanti Oh, sakit kalau Ji? Maksudnya? Aa itu sih dong. Aa itu beli. Oh, beli. Aa masih bujang. Kalau kamu mau sama Aa sampai di rumah nanti kita u, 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 u. Jangan lu bahasa aku sakit. Eh, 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 eh. Ajak cang mulih. Baik, kan? Ke rumah kesiab mémé cang. Oh, kesiab, kan? Ini aja nih, ini calon mantu nih, kayak doang. Wih, kesiab lu, jegég. Oh, jegég sajan. Pada kita orang mémé yang ngomong. Mémé sama takon, "Uli dija lo?" Gitu ya. Pesawat kurang ya. Saya tak bisa bahasa Bali, Bu. Oh, kurang sih bisa bahasa Bali? Bahasa Indonesia, mémé aja orang bahasa Indonesia. Sing bisa. Oke, oke, ya. Dari mana? Gitu. Saya dari Cimahi, di Jalan Sembung Kupi ya gitu. Masih nawang Cimahi tuh. Boleh gitu. Saya Jawa Barat, pun di Jawa. Nah, ajak, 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 mé, ajak, mé, gitu. Oh. Sini, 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 Nem, sini, Nem, sini, Nem. Kita bertanding, kita bertanding. Apa, apa mémé dia? Yuk, apa mémé dia? Maksudnya kayak gitu? Sambil angin canang sari kan metuasan gini. Diuk apa gini? Sini, sini, kita bertanding, melaib kurang. Tadi melaib? Jangan bunuh aku, Bu, gitu ya. Ngajak bertanding aja. Maksud mémé ini mau tanding? Sing bisa bahasa Indonesia ya bahasa Bali. Makanya yang kurang aja cuma nang ler aja mémé aja. Iya. Makanya ibu-ibu ini mudah-mudahan tidak terjadi. Iya, nah zaman bidan ngatur canang kan dirain-rain lagi ya. Oh, jumah cing ngatur canang dirain? Dirain nih. Jumah cang nak ngatur canang di pelinggih ya. Maksudnya di pelinggih, di rahina nih, rain nih. Oh, rain pelinggih. Dirain pelinggih, kita maksud si rahina. Oh, rahina. Makanya kita ngatur canang, yang zaman bidan ngatur canang itu dirain nih kenapa? Angwangnya di unamo, tilem, kajang kliwon. Oke, itu kan ngatur, kalau panahnya aluh nang ingat mé. Kemudian ngatur canang mé. Rahina apa jani nak kita bidan? Kalau nang ngatur canang itu kemolas lemeng kan. Satu raga sing berat. Yang kedua panah kena bener bawa terainan. Oh gitu. Hau ben besik done mahan makepitan, bunga mahan makepitan, karena molas lemeng. Zaman jani nak tiap hari nang ngatur canang, kadén cang ngatur canang belian bakti, nak liu belian gengsi. Maksudnya? Takonnya mémé, mé, udah tiap hari ngatur canang. Eh, lega-lega sih, tapi sago tiap hari ngatur canang, mani iyo ke sugih, sasi sugih, gitu. Kalau jadi tiap dau palo terus dagang ngatur canang, terus sing sugih-sugih. Dijo. Do palo di mana bengkol, gitu, cok, di ujung ngatur canang, dulu mejo, trek, canang pejati, gitu. Eh, itu dagang bojog. Sing dagang bojog, dagang canang. Dagang bojog orang sih. Makanya jadi tiap hari ngatur canang, bidan kan ngatur canang itu nak kurang jangan kopet, kan segala gaé. Oh. Jam kuda dia ngatur canangnya. Jadi nak iya mau magaé, mémén sakit asam urat, umur 70. Jadi pas ukuran cakal magaé, mémén saja dia asam urat. Kedua, mémén ya. Mé, cakal magaé nih, atur canangnya mena. Nah, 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 itu mau gedé gitu. Jadi kau kesangga jadi ngapa canang? Oke, itu mau ngejar Pak. Huh, mémén sih tuh. Oh iya. Kadén cang matah gedé busan tuh kini. Iya, bener lah, Ji, nomor dua, bu, bahasa murah. Oh, salam surat mémén sih. Asam urat. Jadi kan mau di pelinggih matur jadi yén zaman bidan kan sing ana mantra kan. Oh. Yén zaman bidan nang aluh so ngono. Egen. Tuh. Titiang ngatur rencana tanding ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh. Coba cara di Betara nih. Tuh. Titiang ngatur rencana tanding ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh. Ledang Pangulun Paduka Betara ring Becik. Tuh. Paduka Betara. Ingat kok. Ah, minggu kan mémén cing aturan canang gitu stroke Betara cing. Makanya gitu ada tuh Betara cek liwat kuran cari samping mémén. Oh, liwat cang, tuh, kuran Betara. Liwat cari samping. Dia ngatur canang tanding ring Ratu Pangulun Paduka Betara. Tuh, langsung mekipong bong mémén. Sambil ngayap. Ning ngayap di lebong ni mekipong, mantrane berubah. Tuh, Betara. Sing nu gitu. Inggih. Lihat mantrane. Bolon, boy. Cang gelem-gelem ke nuang nyi. Engal cakal bangkau, nyi aluh ti idup nyi. Oh, alis nyi kurit nyi ban pensil, bungut nyi tépol nyi ban lipstik. Cang ke nuang nyi cek langsung medal Ida Betara. Mabaosan Ida Betara. Inggih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Langsung Betara Ditaksung mabaos. Inggih. Wah, parah nih, parah, parah. Makanya gitu, dadi raga yadnya, kéwala sing dadi raga pamrih. Yang lebar kucit ini. Padahal pinjepan nyamlé ban kucit, jadi bedal kucit. Ini orang besu. Ini orang besu. Hah? Nyet. Sing ada orang sucan, suan Badung. Udah di pesu. Men, ini tongos pada alat. Eh, cang ada sing ngauk ci. Engkén ané. Yén bo cang ada mengeluh kan ci, baru ci pesu. Cang ngeluh ci, cang wani cang. Maksudné yén bo cang ibu ci, baru pesu. Cang ibu ci, cang bapak, bener wani bapak. Ibu kan. Bener cang wani bapak. Cing, cuy. Luk ci. Lihat, cing. Ci dulu ci. Sepertinya ngomong ini. Engkén. Eh, iya nak pesu udah boker, karena baru ci pesu. Bener, stop. Saya sing ada kau ci udah ci pesu. Mana kira nih? Ih, bener ngoyong lah ci dengan. Ngoyong itu. Au. Udah, udah sing kau ci cang. Saya ngorta aja yo. Ci cang ngorta aja yo. Cang sing aja ci ngorta. Eh, yo pesu beli Ya, adi cang apa ci? Ci ya doang lah masalah. Kayak milu sih. Kadang nih. Eh, ci aja ada ngorta baru bojog. Ci bojog. Ci. Makasih Lutung. Udah jangan aja Lutung. Gue ngerti bahasa Lutung. Maksudnya kan? Sesama bojog dan sesama lutung yang bisa komunikasi. Oh, berarti ya ci bojog? Ci lutung. Ci apa? Sang Ramo. Mémé. Sang Ramo apa jeneng cara dipakai gitu. Masih ngerti. Kemudian, enggak lah dengan. Lajin masih ada di lemah. Enggak lah nih. Dini gumi di Bandung. Aja. Jawa Barat. Apa? Mandung. Gumi, kenapa disebut gumi Mandung? Karena banyak orang, ya. Ya, apa? Makanya dia menjadi mandung. Karena di Sudale. Hah? Apa kena sih ngomong? Kenapa gumi disebut mandung? Kenapa mandung? Karena semua orang di sini tuh senang mandung. Mengandung adaan itu. Makanya di Sudale. Oke. Sirep. Oh, siap, aduh. Dalam mereka. Sirep, iraga menggadang ini ya sirep. Raga ori mah kemit. Ragane sirep ini. Sirep sing to mengenai cinta selesai. Hah? Aduh. Eh. Nah, mengenai cinta. Gumi dialek Gianyar ker gemit dini bu luang bu. Nah, sirep sih. Nak meditasi. Ada sih. Bah, bah, dulu sih. Iya. Iya. Iya, selesai. Iya, boren selit mulai. Nih, nih. Kamu di mana? Halo. Eh, kamu di mana? Ai, sirep nih. Sing idang, sing idang. Eh, kamu jangan bubuk. Ci konyak dundun ci nak sirep-sirep. Apa cang demen sih ngelin bocah ngigel, lé cang uyut. Nah, ini sirep. Oke, buka ada rencana sirep apa sih? Ingin yang disirep ketinting dia. Ya, malu. Kok masih di sini? Tak kirain sudah mudik. Iya dong. So imah. Nah, kadang saya mau mudik, kan? Saya ini zaman orang ini, "Kemana? Aku mau mudik," gitu. Ya, begini, udah, gitu kan. Eh, lanjut, masih nih, alit-alit bola. Ngabur nih latihan bulan, oh, bulan latihan nih. Terus kita ya. Iya, udah nang igel. Mana? Udah latihan kan? Menggambar. Latihan menggambar? Oh. Wah, sih. Hah? Iya, menggambar. Di bungut siapa balik nih? Di gendot mau bungut gini. Nu ngapalang gending tuh. Masih kan, kan? Gua apal, Bo. Nah, ayo. Pas sing ngalan sirep ben nyamo. Moto ya nyedot rokok. Aduh, leak ibu. Cara kereta api pipih bu. Sing kan, jak gabiak, gitu. Gabiak. Tiga. Tiga, tiga. Wih, tukang suling ini apa? Sopir ya? Sopir ya? Hah? Jadi cang, tiga. Hah? nutup cangkir. Eh, bojog ci nutup ia mara to. Wah, ci nutup ia mara. Mara cang, mara ke tengah, cang milu. Ih, mara ke tengah, cang milu. Yén ci milu, ci nutup adané ya. Mana ya? Oke, betul. Cang, cang, cang nutup aja saya. Udah cang ketinggal, cang ke tengah ya. Iya, dia ke tengah, kemudian ci milu ke tengah. Tuh, kanan nutup nih, cang. Nutup cang, ci nutup ia bojog. Ih. Nah. Iya. Iya. Ayo. Apa ini masalah ilmu tuh, Nek? Ih, si alih ke sokir. Nih. Icing gitu. Oh, icing alih cang ada. Si alih ke sokir. Tidak. Mara. Hah? Mara. Nih. Jumah aja ada kéné ben buana bangkau langsung. Jumah cang ada kita nang jaga ngorder payu kirim ke Bangkung Tiba. Si alih ke sokir. Yo. Mau. Sokir. Aduh, sokir. Aduh, sih. Mara macelep. Orang sing ada. Sing ada, sing ada, sing ada. Sing ada. Mara macelep. Orang sing ada. Bengkong. Ci bengkong, ci bengkong. Sing ada. Udah ci oyong ini. Nah, mana orang sing ada, sing ada, sing ada. Ci nyenyet. Nah, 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 nah. Bengkong orang sing ada. Siap dong. Nah, nah. Siap deh, yo. Nah. Ini udah ci orang sing. Siap. Nah. Ci bengkong saja. Ben, dia siap, Ben. Aja nih. Nama bengkong. Nah, wah, Ben, mana? Sing ada, coba. Sing ada, udah kikir jalan. Mana sing ada? Kikir kali. Lu pikir mana? Aduh, benar. Ya, udah sing ada, coba. Ya. Ya. Di sini. Kenapa? Nah, tompel sandini. Eh, gir sirap. Siap itu. Ini gir sirap. Nanti dia raksasa nih. Saja ci nengok uling maduur cara miong di duur plafon ci nengok. Aja nih. Ih, bisa kena tidur tompel aja nih. Aja, nanti bisa itu kena tompel. Nanti bisa itu kena. Coba, coba, coba. Nah, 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 Bang. Nah, itu, itu, coba, nah. Oh, sing nah, Ci. Berarti Ci bangko, Ci. Nah, jadi sing nah, Ci. Nah. Adi sing ada tompel ini. Oh? Ini mana? Oh, udah itu sana. Ada sana. Sada. Apa kena, nah? Sada ya. Sada. Adi ini cetus. Wah. Eh, bebak pakai sih. Wah, gini. Wah, hai sing ngerti kok. Iya. Iya, lagi minat. Masih mau dia cek ke sentro, malam. Gimana? Itu mah tenang, itu tenang. Tenang, raksasa liu itu. Di liu aja tembus ya. Ih, sih. Iya, sih. Iya. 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 Kir, cocok bumi ada di Bandung. Ada gitu. Nih, Bu Bandung. Aduh, sekarang. Itu hujan sih tuh. Iya, siap. Sudah selesai. Sudah selesai ini. Pulang, pulang. Pulang, pulang, udah keluar, pulang. Aja. Oh, nyang dundun sih nyaman sih. Pulang ya, nyien sirap jadi kedundun, Cak. Sirap rencana sirap, Ben. Apa cuit-cuit? Eh, Mas Opo. Kamu cuit-cuit ya. Demen cak igal wae, Cak. Igal. Demen cak igal wae. Jelas demen. Jadi kita mau bayar. DPR, mai haji, mai itu macam-macam. Ci saklek bangkau, ci cak gitu haji. Boleh saklek bangkau, ada saklek bangkau. Ini saklek pingsan gitu nah. Terus bangkau sebelah dalam yang kayak bang, bang pingsan, cik, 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 gitu. Ada bangkau ada saya. Mau saklek bangkau lah gitu. Saklek bangkau nah, ini sing ada jam petau. Oh, sing ada saklek pingsan, kalau dia jam petau. Ini saklek bangkau orang. Ci. Ci. Budene idak cuma betul ya, Cang. Nah. Nah. Cing ae-ae, cicing orang cang saklek bangkau, budene nyidak. Malah bumi di taban, mone cing lah mendukung. Lima ada mati balik ke Gianyar, cetik gak sih? Sing mungkin cang liwat ke Gianyar. Nggih. Ngupah ci sing lain. Sing orang kéngkén, bi sanja Bupati Tabanan ngupah ci di Gedung Mario. Jani Pak Desta ngupah ci mai. Ipuan di marga ci upah. Eh, inget ci kan? Pidato. Dari segala arah. Ci ngorta. Eh, dia, dia, Man. Ipuan di marga, tang dina di nyidah. Tuh, coba pikir bin pidan jumah ci. Sana apa ada kena macam upah? Adi sing? Wis, ya. Palingan lapis proposal ci sing teken. Jangan dosa, dosa dah aja lah. Milu kan sudah. Apa salahnya maju? Oke. Ayo kéngkén maju. Ada seneng aja aja. Wah, kita milu aja. Saya lah ada jadi lemah. Ujang, ujang ati lah. Nih, lah, aduh. Ati lah sakit gitu. Lebedan lah. Belum nyaman. Kurang orang ci gelam. Apa gelam mau buang ci gelam? Ngayah dulu. Nasi kan bangklo kan, Mas. Ah, ci cang sing. Ci boleh udah pulas ci. Kamar kan ini. Mas. Ini bulan nih bojong nih jam gunung mulai jam 8, jam 10 besuat. Kéto sing. Wong mila jange bojong. Eh, ci sing bisa maca wé. Inggih. Jam 8 mulai kala yén tepat waktu. Sing, jam 8 mulai jam 10 suud kéné ci. Setengah 8 sang dini. Ane nyampat cang man. Dong isin besi. Cang, masa ngodalan, masa ngodalan kan mulai jam 5. Kok dia? Jam 5 ngodalan, jam 4 cang mulai ngodalan. Telepon cang di Betara. Maju dikit, maju dikit. Maju dikit dong. Ida Betara di Mandung lebih awal nanti keluarnya biar tidak begadang yo. Mau mudik besok lah motor. Di jam berapa ini? Jam 9. Jam 9, bawen. Bé jam 9. Bungut jam 9 sangat nyet. Jam 9 itu dah jadi setra. Motor jak jenazah itu. Wah, sombong ci. Cara ci belang ae kan. Cang bapan cang pun mati. Ujang ijazah aja ci ngorta ci belengah. Ane mati. Ijazah. Jasa pun aja ngorta nak kertas tuh. Ane mati dah, ane mati dah. Apa? Jenazah bojong. Oh, jenazah bojong dah jalan ya. Sombong, benar. Orang sudah arahum tuh kéngkén. Arahum. Kenapa? Semarum. Semarum tuh. Sama. Seorang, somebody already dead, you cannot talk with him. Sampai ibu-ibu dini pura-pura masuk lihat, padahal saya ngerti. Apa orang ci, apa orang ci? Saya jangan yang apa orang ini. Somebody already dead, you cannot talk with him. Saya ngerti. Iya, nah ada dah sampun lampus, ten mungkin ragane nyidang mapeta sareng nika. Bé, sok tahu ke ci sing gitu. Apa artinya? Apa artinya kan? Ini artinya, ben mani itu hari Kamis. Nah, apa sih? Nah, hari Kamis. Besok, tomorrow is Wednesday. Ya, after Wednesday is Jumat, yes. Who say Jumat? Besok is Friday. Friday. Mesti masuk mana ke Friday. Oh, ya. Eh, besok hari apa, Dek? Friday. In one Friday. Udah mau jujur. Hah? Udah mau jujur, hah? Ci, sebenarnya ada masalah. Iya, apa sih? Ada masalah di keluarga, ada mayat apa ini? Ah, ci. Masalah ci jumah apa ci mayat? Macam-macam jadi ini sampai mau Ini masalah ada bungkus bu perain buat. Dingin. Oke. Oke. Ada baru. Cantik ya, ternyata. Dingin. Wah, ternyata Ibu Megawati juga nonton malam ini. Wah, keren, keren. Wah, luar biasa, Ibu Megawati. Iya tuh. Main Mega. Oh, iya. Nyata ya, sayang. Eh, igal lah gamal lah, eh. Iya, igal lah deh. Napa gamal ci buung igal? Ujang, ujang stop, ci apa gamal? Oh, ci udah, jelap. Nyum, dia menjelap. Iya, menjelap. Yo. Dia menjelap, ci. Ci udah, jelap. Nah, sing yo, igal lah, ci. Igal kena yang jelap, kena sing. Iya. Mencelep malu apa? Igal langsung. Apa? Igal langsung. Celepang, mana mari igelang. Oh, kemana benar dong? Neng, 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 kepak, cret, cret, neng. Celepang, malu mari igelang. Apa, salah? Salah apa? Liwat cepuk di kosan di persiapan, ada pemudiran. Oh. Raga, Ci. Engkén. Gek ada cara bermain aja, Ci. Oyong ini. Setengah mana, Ci? Kejut, Ci, nah. Sirep sing ngidang. Dia ngantuk. Sana, sana, tengah. Bubuk sana. Oh, punya tongos sana. Sana bubuk, Gek, daripada Gek nelik-nelik gitu. Itu ibunya baru didunun ngisi HP langsung. Pura-pura aja lo, bininya kan. Ah, ternyata demen, Cak, demen, Cak. Cegek-cegek. Hai, kalau boy. Wah. Cuman latihan nih, basukan latihan. Nah, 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 jangan, jangan. Kamu dulu. Jangan, bersihkan, bersihkan. Sebagai Bindu Kumara. Sadu. Bindu Kumara. Sadu. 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 Banjar Manung, Kecamatan Baturiti. Enak baca. Iya, saja. Pura Kahyangan Dalam, Desa Adat Darmo Sadu, Manung, Kabupaten Buda Kriya Lugu. Oh, Kecamatan 19 April, Provinsi 2023. Kecamatan Kerambitan, Kabupaten Tabanan, Raina Buda Kliwon dengan judul Cerorang Kutus Rarung. Siapa ini? Orang Buda. Kutus beliau jangan ada omongnya. Kak Utus. Oh ya, Kutus orangnya ya. Kak Utus. Kak ini lu, Kak ini lu dadong sing lu. Nah, engkén. Ada jawabnya apa sih? Inyep nangin ci ngoyong. Cen nangin. Cen nangin. Oh? Ada. Ada. Lain pecinta. Lain pecinta. Ya keras, Ben. Engkén, cicin nangin. Tuh, kangin. Ji, ci udah ji kangin. Tuh. Takon lah dini baru cek kangin nih. Cek kangin nih. Cek kangin nih. Eh, uluk-uluk lihat, Bu. Sekarang cek kangin nih. Sing tepuk cili mancing baru. Kangin. Paci mengelak, Ci. Ci ngai-ngai. Aja harus ngerti. Mujang, ngoyong kangin. Dajo kena yang orang. Ngoyong bedajane. Itu, Bu. Cindo yang aja. Di jalan dajan yang menci. Serempet truk masih gabung ah kita. Busan. Tiga motor, Bu, gampang ada ngigal. Geng, geng, geng. Hei, igal bagi. Hah? Eh, Sadu Kumara. Sadu Gunawan. Sadu Kumara. Sadu Bandung. Darma Sadu. Segegong, Darma Sadu. Buruk aja nih sadat madat. Oh, di gunanya pada nih. Cepet tahu sih bungut orang. Nah, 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 nah. Enggak, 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 enggak. Ini si belum si mundur. Tangan ini, tangan tuh. Saya ada senang alun sih, tinggal, tinggal. Sing dadi pules bebalih. Nyén pules pasti madunun. Waduh. Enak pada bebarengan. Mari lampas, rakyat. Wawan upapan puanan. Apa kéto? Bin, sana di rangno. Apa yang mau bangun, Pak? Bin, apa, Bin, apa, Bin? Ais. Gaya. Oh, Pak, gigi seningkang, Pak. Beli minyak berapa, Dek? Lato-latonya, Pak. Lato-latonya kelihatan. Cuman jangan. Makejang baru. Baru kemarin, baru nih, baru nara aja, mana meli bin. Bengla DPR, tenang, ya. Baru jadi kayaknya. Cai duweg cai ngadep. Iya, dah, ya. Usak kéné DPR, oleh menit. Ini, bapaknya, dah. Iya. Nyén? Apa DPR ya? Pak Desta. Hah? Pak Desta. Nyén? Pak DPR. Wah, wajib. Nggih. Nyén, eh? Pak Desta. Hah? Yang kengkek, yang kengkek, sini. Nggih. Orang cak nasi angin tuh bungkus sama aja kertas kresek sama aja. Dia melengah. Di mana nasi angin? Usah. Tuh, di Meliling. Saya nak bawa beli ya. Bawa beli ya, cik udah nar. Waduh, benar ya, saya. Si pemakan? Aja saya makan saja. Masa aja layar sekan nih? Mana saya makannya? Jangan jelek, jangan dasar lah. Oh, jangan, dacang dulu begitu. Dacang. Iya. Iya, sadar sih. Dia mau ngelur di pasar ya. Bangun. Iya. Ini dia meleleh lagi jalan. Pasang jalan. Hidup jangan lihat, tenang, tenang, kan. Iya, beli ambil. Oh, apa, apa? Kéné satu apa lagi? Wis. Gaya ini cara DPR. Sat. Ah, beliwat sih pada bani. Kéné satuan. Guminé grubug. Dingeh satua gumi grubug. Grubug guminé. Grubug gumi ada koné nak bisa ngeliak. Ah, liak. Wah, coba maju dari lemong. Eh, di Manung liak galak-galak. Jangan di Manung, di Tabanan mau uyak liak, eh. Di jauh. Uli, abian buang kat kau kat sebelah badak, barat. Liak. Eh, bocor. Khusus. Aduh, no, ya munang cang oleh ama. Khusus tukang ngenanyang sih. Sing abu bong nih, ya munang cang oleh ama. Cang pulas-pulas kena masalah. Tenang, tenang, tenang. Bapak jualan bak silih kalau besi. Dekat apa ini? Oh, sing tadi. Sing tadi itu. Oh, macam-macam. Macam-macam. Pemilik dealer tuh. Apa dong? Lah, Honda Jazz tuh. Nanang ke Jazz tuh, macam-macam nanang ke Jazz tuh. Nah, nah, Jazz. Ini nanang ke Jazz. Ini nanang. Bro, nanangku. Janganlah engkau marah padaku, ya, nanangku. Ternyata raga disiplin. Disiplin lagi. Udah main. Sing ngebok, Bro. Nak ngiring, Jo. Ya. Ya. Ternyata angkatan barat nih, Ji. Apa? Koplar. Dia macam-macam nak ngiring. Oh, ngiring dia maksudnya? Ngiring lah. Ngiring, ya. Tuan mangku. Mangku dia. Oh, tapi buang di mangku. Tadi buang. Sing nyak kerauhan. Pikiran nih. Asal mencegar Betara Maserot. Jani gumi ben, nanya ben, nanya ben. Khusus, khusus tuh nanyang. Sing kengkeng, masih coba dong, nyaya pang taen, jang manuk. Ngajak, jang, undang, jang, orang. Iya. Mari ke sini. Liak manung, liak sembung kumpi. Sembung kumpi galak-galak liak. Nah, liak. Nah, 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 ayo, sokir, boy. Ada jam beli nasi angin, puluhan buah. Eh, nah, udah liak, gitu deh. Liak, liak. Iya, iya, cacak, cicing. Liak, mana medot? Liak medot, nah, liak medot. Cinu munang liak di Tabanan, Cin. Liak Jembrana. Wah. Bener, Bapak pedih ada nih. Liak Karangasem. Sing idang, sing idang. Nggih. Macet, nak mudik, lu. Apa? Bukan, bukan. Hei, tiang ngemu nasi angin gitu. Aduh, jawab dong. Jelekang nasi malu. Cang jeda, cang, yos, bro, di belakang itu, sih. Khusus pasuk undangan. Sing, sing, sing. Wah, iya, undangané. Apa? Demen ati dia orang ngambah. Nah, undang apa apa sih? Hah? Ulang tahun sing undang. Undang, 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 undang. Eh, Ci, Ci, undang malu, Ci, undang malu. Ci, Ci kan putra daerah Tawar, Ci. Ci undang malu. Ah, inggih. Para titiang dané, para semeton titiang sareng sami. Ibu. Nyaman yo, ore yo. Mangda nénten pocol titiang ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara. Sangkaning manah subakti ning nirmala tan pleteng ngiring pelawat Ida napak pertiwi dané mangké rikala wénten puja wali. Menawi wénten suryan titiang ratu dané para semeton titiang sareng sami sané ngwikanin sajeroning Aji Desti Luh Aranjana. Bisa ngeliak dija melajah, dija guru. Silakan, tiang sing ikut campur. Nang aku gitu. Menci bisa. Betul. Ya. Padung aja nih. Ah, samang taler niki. Tiang ngelah nyawa sengap, ada tiang saja wangen, umah ini di Tabanan. Orang kan ngundang lihat ternyata sing bani lelak ati kan. Demen ada raya ada aja kita Betara tuh. Pasekan. Ah, mungkin ya pepinduan Bang Dawang ya. Iya. Mara mesebang dadi serina mesebang kene. Serina cicing tuh. Oh, cicing. Leh, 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 leh. Hah? Hah? Lihat. Anak lu. Amnesti semua celana. Anak lu Anesti, anak Rangjana. Anak lu, anak mesti semua celana. Ya kene si Unang sing lihat kowe musuh. Apa? Bisa kuntilanak bisa ke? Ah, ah. Mai, mai, mai. Oh, kita cak, cina cak. Nah, bedanya aja ke mana nih? Suling, suling. Suling, suling. Suling gedé, suling gedé, suling gedé. Eh, naik suasana seram tuh, tung, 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 lain, lihat, eh. Boleh gitu kan? Suling, suling, suling gedé, suling gedé. Basur, basur. Celuluk. Ternyata ada rembulan. Ore canega ya setu tuh bungut itu. Ora, ah, kae, kae sing badi. Udah, udah, macam-macam, udah, macam-macam. Ternyata, nah, buat nih, bedean dulu di bawah aja. Usah kok kalung bro, kada cangkok ini. Ragane pada suwun mau bedik. Oh, gitu. Enggak bedik. Apa aku bedik berkas kan ini? Bukannya mah ya, aku nih sama gimana? Liu jadi. Anggo masugi, Pak. Beh, gigi sekedek, Bu. Kedek, Bu. Mesti ada prit, prit. Ayo, undang, undang. Masuk, suling masuk. Tang undang Gianyar ya. Eh, dah, siap, siap lah kawan. Benar. Lén suasana. Eh, demen jeneng sama dia. Eh, nang, nang, gini, mani-mani semengan ke persiapan. Lihat anak warnet deketan gitu. Eh, dek itu orang nak tua. Lanjut, nah. Ya sakit nunas ijo dulu, nunas gelar nah. Bok tunas. Ini kan keren, Cak. Cak, apa? Nah, tapi bisa rupiah nggak senang? Sama takon juga, cek gede gini, Pak. Kenapa lu keren? Karena kepala saya diserempet truk, maka seperti ini. Mana? Ling. Ketahuilah, wahai Arjuna, sesungguhnya tidak Sekan, sekan. Ulang, ulang. Keponakan. Kejes kau lagi. Katanya mobil, ternyata gini. Tunggu anak cang tuh. Nggak ada sih, nggak ada, nggak ada sih, kurang kiri, nggak ada. Saya ada orang kalau ini, ini. Mana, mana? Terganggu, undang-undang kayaknya. Ratu Ida Dané sareng sami. Sané wénten niki ring sajeban jagat Bandung. Sugra titiang. Aduh, celuluk. Apa sing ada? Ci jelema gedang. Apa sing ada? Aduh, celuluk, ci. Jelema gelang. Sing tepuk, ci. Ada apa sing, anu sing ada? Untuk titiang sareng sami. Nah, kita mau. Ring sajeban Bandung. Batu Aji Kawan, Batu Aji, Semung, Payuk Jangkah, Batu Lidi, Blumbang, Pasut, sami niki keramitan. Ya. Satu kecamatan kita berkumpul di sini untuk menyatakan diri bahwa kita merdeka hari ini. Apa yang kita tunggu kalau bukan megadangin Ida Betara? Tidak ada. Tidak mungkin nungguin nang kedis. Maka dari itu, janganlah kau silap. Silap, silap. Eh, jani majaga-jaga. Wéh, sing nah sebenarnya makanya. Gua ngundang liak, wah, raga pragina, ngigel gitu, cuma gaé ngigel. Nah, gitu, ngigel, mulai ngigel kéné, Mi. Ngigel. Gue kecak. Kecak, Bang. Bang, Bang, suasana ada happy. Nah, liu aja dah mau hidup berdarah kayak ini, ini dia. Oh, sun ngundang liak, kalian jangan jadi dong. Nah, mulai kabar lu. Si mungkin ya mulai. Oh, si mana? Namanya. Ya. Nah, apa sebenar masalah Ciduman? Konyang apa? Tadi ngencah sih tadi. Yang dia pada ngencah. Jadi lah, mau jago-jago. Yuk. Jadi. Rago, onen, onen, eh, onen. Kéto anak tua tuh nyidang sih majalan, Bang, jok majalan anak tua tuh. Onen. Ini bapak nih nyungi nih. Apa, apa? Apa ini nih? Apa nih kang sungi ya? Rago, jago. Jago. Lah. Gumi grubug, da rago melih liak. Ada kita orang cia. Kapan kesejatiané liak, nah sing ada pelih. Oh. Sing ada pelih. Pelih, ané ngamong, ané madan ilmu liak. Kéngkén dong. Nyén dia ané madan mlajin pengliakan, dasarné ban iri ati. Iri ati. Misi memedih demen gedeg. Hah? Misi ané madan dendam. Benar. Sinah iya dadi né madan besti. Besti kerasa. Ané nyanan malu. Musuh besti. Eh, oyong malu. Stop, ci, celuluk, buang berjalan main. Main, main, main. Oh, kenyang. Ya, serangan ribut dia. Op, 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 op. Diam, diam di sana, op. Eh. Gini, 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 udah, udah, udah. Mula satu produk sing anu raksasa di Tabanan. Ken. Wah, Ci. Di mau jalan kayaknya cara ngeliatin tai sampi. Boleh, nah. Dini ngecang lah celuluk mau kaos kaki, tuh. Kaos kaki, bulan-bulan di selam. Ya. Hei, wahai kau saudaraku Celuluk, apa yang kau lakukan di sini? Oke, gini. Udah macam, eh, Pel, Pel, jangan macam-macam. Jangan dekat sama Mister Jack. Mister Jack kenapa? Pan Mano atau Mister Jack panggilan? Ci, lebih bapak, Ci. Ada gitu? Mau korot pengutanya. Mister Jack. Ini, ini aku nih, aku. Isi, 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 isi. Nih, isi, nih. Lima anjing isi. Oh, bapak.